Dwi yma ym Mart Ffermwyr Darlington ar gyfer un o ddigwyddiadau mwyaf sector cigeidion drwy'r deyrnas gyfunol, sef Beef Expo. Cyfle i gynhyrchwyr cigeidion o bob cwr o'n gwledydd i ddod at ei gilydd i ddathlu'r cyfoeth o warthau sydd gennon ni yn fridiau masnachol a phedigri. Mae Beef Expo yn denu tua 5,000 o bobl ac mae ddigwyddiad sy'n cynnal trafodaethau a seminarau yn ogystal â'r cystadlu. 2 feirniad sy'n yma a'r 2 yn dod o Gymru. Bryn Lloyd o Landrillo sy'n gyfrifol am yr heffrod arbystych ynghyd â'r brif bencampwriaeth. Mae'n fraint anhygoel i fi gael wneud beirniadu fama. Mae'n sioe mor enwog a bethau felly, yndi. Fel beirniad, be wyt ti'n chwilio amdano? Wel, dwi eisiau ni fel cywir, cered y dda, top da yna fo, pen, reit sweet, ac beth bynnag, mae amdano cig yn diwedd, mae eisiau dipyn o gig. Swn eisiau gymaint amser yma, os da chi eisiau cario nhw ymlaen i'r sioeau gia eto. Pwynt da. A sut gefnogau sy'n ti'n teimlo sy'n ti wedi cael golwg o gwmpas y lle? Mae yna dipyn o sŵn yr iaith Gymraeg o gwmpas y lle? Oes, gefnogau dda iawn. Mae'n fyny bus wedi dod o Sir Fôn a Cerig y Dreidion chwarae teg i nhw. Yn feddwl lot i mi fod nhw wedi dod i supportio. A sut un wyt ti, ti'n gwybod fyddi di yn cael lot o sylw, wyt ti'n dioddau o nerfau o gwbl? Ia, dwi'n rhaid da yn dw. A'r bol wedi bod yn troi dipyn rhyw ddwrnod y 2 cyntrid, yndi. Ond fel o dad yn deithau ystalwm blynyddoedd yn ôl, ti di'r bos ar y dyrnod, na di fel ti isio. Felly di'n plesio bawb, di'n plesio ti dy un. Elis Lloyd. Gan efo, ie. Fawr i ddysgu bob beth i mi. Ac wyt ti'n i wneud o, bod o ddim efo ni bellach. Mawr, ie. Dwi'n gwybod fysa. Arbennig. A'r unig gwestiwn i orffen, byswn ni'n bod yn brofoclyd, wyt ti'n ddyn sy'n tueddu tuag at heffrod neu fistych? Na, y gorau dwi'n meddwl, y gorau nhw'n meddwl i, dyna hwnnw dwi isio. Gret. Iawn, dawai ti ar hynna, a mi drwchwn i mlaen i glywed y canlyniadau a dy farn di. Da iawn, diolch yn fawr iawn. Yn gyfrifol am y gwartheg iau, y baby beef, mae Dafydd Lewis o Gwrt y Cadno, Pumsaint. Wel, mae'r lot o'r sioe yma hefyd, felly sioe cynta nhw fe. So, mae efo am y nyfgar gyda nhw fe, yn y mewn fe, chwbod, ond dwi'n wylo am rhywbeth, chwbod, pen smart fe, chwbod, mae rhaid i fod yn gywir iawn, top da arni, coesau da, chwbod, un o bob cornel, a symud y fa fe. So hefyd nawr, dwi'n benadu'r sioe fel fysa ni'n gwerthu nhw, a mae wastod, chwbod, pryd chi'n mynd i sioe i gweld sy'n mynd wedi dod ymlaen, symud altro. Mae ambell un wedi dod mynd y well, ambell un yn gystal fe, ond chwbod, dyna'r job fe. A ti'n gwybod, faint o edrych ymlaen sydd, achos i bob pwrpas, dyma'r digwyddiad cyntaf i fath ers 2 flynedd, mae'n rhyw deimlad arbennig yma heddi. Oes, mae lot o bobl i weld yma, chwbod fe. A dwi'n blesu'r pobl ar arfon goswyr sy'n prynu'r sioe yma, sy'n rhoi lot o arian mewn i'r job, chwbod fe, i nhw cael sioe fe. Mae nhw'n mwynhau, dyna beth nhw'n mwynhau fe, codi bore yma, cael y sioe yma, neud nhw lan fe a cystadlu. A dwi'n disnapus iawn bod nhw'n gallu cael ei diwrnod nhw fe. Fel rhywun sydd wedi arddangos ac yn dal i arddangos, ti'n gwybod, faint o naid ydy o i fynd yn feiriad hefyd? Mae gen ti lot o gyd-ymdeimlad ar cystadlu. Dwi'n gweud y gwir, i gedi y peth gweithio i wali, mae rhaid bod yn henach, yn gredi ydw e. I gedi na'r peth gweithio, mae rhaid gwallt yn gwynnu, Sion. Ond mae'n tipyn anrydaf i gedi gwir. Chwbod, allai beth o plesio pawb ar y job beirniadu fe, ond dwi'n gwybod beth dwi'n licio fe, a na beth na i, a fi'n licio meddwl beth fwy dwi wedi wneud o blaen fe sydd wedi rhoi fi yn ysgydiau fi hefyd i cael beirniadu fe, so fi'n browd iawn o'i fi. Ymysg yr arddangoswyr o Gymru, mae teulu Edwards o Fetws Gwerfyl Goch. Nathon ni gychwyn ta 8 gloch bore ddoe, ac yn cymryd tar 4 awr i ddod fyny yma. Dipyn o daith, ond oedd y taith yn iawn, reit awr i ddod fyny yma. Ac unwaith â chi yma, does am llawer o amser i wneud dim byd ond paratoi gwartheg mae'n debyg, Cai? Ie, mae'n rhaid pwyso nhw a trio cael nhw'n setlo lawr. Gan bod hwn i'r sioe cyntaf, mae'n trio gadw nhw'n cael llonydd a cael nhw'n setlo. A ti'n gwybod faint o edrych ymlaen sy'n ar gyfer y sioe arbennig yma, Beef Expo? Dwi weithiad 2 flynedd i cael y sioe yma nôl. Ie, drosodd, jyst iawn. Mae'n braf bod nôl. Dwi'n siŵr. A da chi wedi bod yn cynllunio ers dipyn, beth sy'n gennych chi mae heddiw i gystadlu efo fo, lle? Mae gennym ni baby beef yma, wedyn mae gennym ni 2 heffer arall yma, so mae gennym ni 4 i gyd efo'i gilydd, so mae'n dipyn o waith heddiw yma.
pa mor ddifyr ydy perfformio a chystadlu o flaen beirniad o Gymru sydd wedi dod yr holl ffordd yma hefyd, ti'n bod? Mae'n diddorol, ond diolch yn ei gymaint o waniaeth bwyd i'r beirniad. Ys gobeithio bod nhw'n biafio mwy na'n byd. Y beirniad neu'r gwartheg? I gyd, ie. Yn dod i'r brig gyda'i fistach yn un o'r dosbarthiadau baby beef mae Aled Roberts o Sir Fôn. Llongyfarchiadau, Aled, i ddechrau cychwyn. Dyda yn union beth i hanes y bystach arbennig yma? Prynu famo o sel Labour. Oedd hi'n bencampwr yn fyno, Sales Show Potentials. Dwi'n mynd ôl 6-7 mlynedd o'n, mae'n siŵr. A disidio rhoi tarw siarle i honno, a ia, cael bystach o'n brad am change. Y canlyniad, wel, wyt ti wedi sôn am rhywbeth o'n magu adre. Faint mwy o bleser wyt ti gael o rhywbeth sydd wedi fagu adre yn ennill mewn cystadlaethau? Mae stoc da o gwmpas y wlad. A troi fyny efo, pas da chi wedi fagu eich hun, mae'n pleuan yn hetrwyn, dwi'n ddol. Rhydd bencampwriaeth y baby beef, Baby Guinness, oedd o Edwards Betws Gwerfyl Goch sy'n mynd ar brif wobr. Wel, Cai, llongyfarchiadau, a dwi'n meddwl eisiau chydig bach os ych chi chwys oddi ar dy dalcan i fanna. Be di hanes y gwarthegyn yma heffer ma sy'n digwydd o fuddigol yn baby beef? Ie, di magu adre ydy. Ers yn dod bach mewn ystod bod ni'n sy'n dal yn llygad i. Ie, neis sioe cyntaf iddi wedi. Mae'n neis gael bach o llwyddiant. Llongyfarchiadau. Roedd hi'n ddwrnod prysur i'r beirniad David Lewis, oherwydd ynghyd ar baby beef, roedd o hefyd yn cydferniadu'r tywyswyr ifanc gyda'i ddyweddi Caryl Hywels. I'n tueddol o dydd i dydd i'n neimo am yr un pethau, so dyn ni ddim wastad yn cofio, ond heddi o'n i ddau yn chwilio am rhywun sy'n dal llygad y beirniad a rhywun sydd yn confident iawn i dangos yr anifer, achos ti'n moyn bod rhywun yn cymryd y lygad. David, i droi ato ti, ti'n gwybod sy'n dynod wyt ti wedi gael? Sy'n bar a chlysur yma wedi bod? O, fi gwybod bod dwrnod reit da fi gyda fe, chwyd fi mwynhau fi unan fe, chwyd, a mae dipyn o bobl ma fe, chwyd, a mae'r safon lloi ar da y gwartheg yn uchel iawn fe, chwyd, na, fi gwybod bod yn dwrnod da iawn y gwir i gwir. Ac ar ôl i 100 o wartheg fynd trwy'r cylch, tybed pwy nath yr argraff fwyaf ar Bryn Lloyd. Yn cipio'r brif wobr mae heffer oedd o teulu'r Wilkinson, Swydd Efrog. Ac yn ennill y gil wobr mae heffer arall, gan S ag L Bet o'r Alban, ond afridwyd gan Deulu Hughes, Buches Pabo, Ynys Môn. You're going to be the first post-COVID winners of Beef Expo. How does that feel? Amazing, absolutely amazing, especially when she's home for it. It means even more. Exactly. Tell us a little bit about her. You know, did you know from her birth that she was a potential winner? We showed her mum, and she did very well. So we always had our fingers crossed. And then we showed her as a calf at the English Winner Fair, and she was champion baby there. So we hope she would be good, but you just never know. Thank you very much, everyone. Especially more with the British family. O gair sydyn ar y diwedd fel hyn, Bryn, pa mor anodd oedd dod i'r penderfyniad mawr? Wel, dim yn anodd iawn yn diwedd, oedd hi'n sefyll allan, y ddwy nen sefyll allan. Pryd weles i'n yn y classes, o'n i fel, mae gennau rhywbeth o'n i'n meddwl. Ti wedi cael y blesio felly, a di cael y blesio fo'r diwrnod yn gyffredinol? Do, dwi wedi mynd un yno, dwi wedi cael ymlesio efo'r stoc, a pob wedi troi stoc da iawn allan chwarae teg i nhw. A mae wedi bod diwrnod hir i ti? Di, diwrnod reit hir, ond dwi wedi mynd bob munud dwi. Wel, diolch yn fawr am hynny ti, a llongyfarchiadau unwaith eto. Diolch yn fawr iawn. Diolch yn fawr iawn. A dyna ni o Beef Expo. A mae'na un wers fawr wedi dod allan o heddiw i gyd i mi, sef bod hyn yn llawer iawn mwy na gwaith. Mae o'n alwedigaeth bleserus dros ben, ac mae hynny yn rheswm i ddathlu, a dyma y lle delfrydol i wneud hynny.